Ксюша Ворончихина но Женя Бикузин Репин нимо ульчаысь одӥгзэ борддорез суреданы басьтӥськизы. Суредлэн авторез Ксюша. Шунды, чорыгъёс, инбам, суредэз инкуазез, улонлы оскон мылкыдэз, азинлыкез возьматэ. Пурысь стенаос, пурысь везде город милям. И адямиос адӟо ке кыӵе ке но необычный, кыӵе ке но аспӧртэмлыко суред, соослэн мед йыразы кыӵе ке но картинка кылдоз, кыӵе ке но малпан, яке кыӵе ке но толчок мед со луоз. Мед соос малпаськыны кутскозы, мед соос творчески мыслить карыны кутскозы. Ксюша нырысьсэ суреда урам борддоръёсы, нош Женя кык ар ини граффити амалэн ужа. Солэн ужъёсыз Ижкарысь куд-ог урамъёсты чебермато ини. Нош таиз тужгес но устоез луыны кулэ, верало егитъёс. Суредэ кутӥськозы пӧртэм буёлъёс. Фонэз луоз тӧдьы, югыт напӵуж, и отын суредэз, ачиз суредэз суредаськоз ини. Пеймыт буёлъёсын, сьӧд и шелыз. Малы ещё буёлъёс, ну, потому что татын детский площадка, ну, цветэз мед луоз, буёлъёс кӧня ке. Ижкарысь Кеч парк вӧзын интыяськись урамъёсын 30 суредъёс мынӥсь-ветлӥсьёслэсь синъёссэс шумпоттозы. Фестивале пырисько мукет каръёсысь но егит суредасьёс: Нижний Новгородысь, Казаньысь, Москваысь. Нош таиз тодмо суредась Дмитрий Каратаев. Сое Ижкарысь Бэнкси шуыса нимало. Угось Дималэн трос мерлыко суредъёсыз кармес паймыто ини. Фестиваль улсын но солэн суредэз йӧспӧртэм. Покчи нылаш, кузь пунэм йырсияз тылобурдо думетъёс. Ужзэ со поликлиникалэн борддор вылаз суреда. Это же поликлиника, да, такая больница. Можно, например, девочку нарисовать в каком-нибудь больничном халате, и они как будто бы её вот, не знаю, от какой-то, ну, болезни, может, поднимают, уносят от этого больничного быта куда-то. Вот. А раз у неё игрушка в руке, может, я не знаю, они из детства её вырывают. То есть я сам не знаю, в принципе. Женя но Ксюша но уг тодо на, кыӵе соослэн пуксёз суредзы, кыӵе малпанъёс ваёз учкисьёслы. Но одӥгзэ тодо: суред Ижкарез пичи ке но яркыт кароз. Та суредэз борддор вылэ пуктыны туж трос дыр кулэ. Куинь нунал ӵоже нылъёс но пиос котькуд люкетсэ та бадӟым борддор вылэ суредалозы. Нош бӧрысь ини Репин нимо ульчаын улӥсьёсты суред шумпоттытоз но капчи мылкыд кузьмалоз. Вероника Ваулина, Анастасия Александрова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Получилось? Ну-ка, маркина не ковыряй, Кать. Пӧртэм мылкыд кузьмалоз.